Mulle meeldib muusikat kuulata telefonist ja arvutist ja maal ja linnas. Ja kõige lihtsam ja mugavam viis seda teha on kasutada Spotify'd. Ja sellepärast panimegi meie enda uue singli Spotify'sse üles. Spotify'ga on miljonid lood alati sinuga kaasas, nii mobiilis kui arvutis. Koos EMT internetiga saad Spotify Premium muusikateenuse aastaks kuutasuta. Kuula meie uut singlit Spotify's.